Diluain a th' ann, tha mi fhèin agus a' Chlach còmhla ribh an seo anns an stiùidio. Rinn e fìor mhath ann a shin ach sguir e sin. Agus e a' feuchainn air a' chùrsa cnapan staire againn, ach tha dùbhlan mòr roimhe an-dràsta. Tha sinn a' dol a dh'fhaighinn a-mach dè dìreach cho cumhachdach 's a tha na, sguir e, bramannan aige. Gu math sìmplidh, tha sinn a' dol a dhèanamh broim, agus tha mise a' dol ga thomhas leis an teip a tha seo. A bheil thu deiseil? Tha, watch out! Ceart ma-thà, cumaidh sin, tha mi ga fhaireachdainn an seo. Uinnean, an e? No uighean, no measgachadh. Tha e a' siubhal, tha mi fhathast ga fhaireachdainn an seo. 80 centimetre an sin. Sin agad meatair, 's tha mi fhathast ga fhaireachdainn. Agus tha mi ga fhaireachdainn aig, tha e a' stad aig meatair gu leth. Yes! 'S math a rinn a' Chlach. Tha an t-àm ann a-nis faighinn a-mach dìreach dè cho gaisgeil 's a tha a' Chlach. Mar a chì sibh, tha sinn air cùrsa cnapan staire a chur air dòigh. Chì sinn cia mheud triop a gheibh a' Chlach timcheall. Deiseil? Tha. Trì, dhà, aon. Tòisich. Tòisich le limbo ma-thà. Tha na fèidhean ro mhòr. Bheil thu ag iarraidh feuchainn a-rithist, 'cause mi nas fheàrr dhut? Chan eil. Air do ma-thà. Chan eil e cho sùbailte ach rinn e a' chùis air a sin. Sin thu fhèin. Nis, feumaidh e am ball seo a ghluasad eadar na cònaichean le bhith a' cleachdadh a shròin. An e sròn gaisgeil a th' aige? Gheibh sinn a-mach. Tha a' Chlach a' dèanamh glè mhath. Chan eil fhios agad dè thachras ge-tà dha gaisgeach, 's dòcha gum bi meallan-sneachda ann. Sin agad a' Chlach ma-thà. Feumaidh a' Chlach a-nis na cuplannan seo a leagail. Chan e le shròin. Ach le làn. Agus tog a-rithist iad, a Chlach. Yeah! Rinn e a' chùis air an ath thriop. A' Chlach.